Kia ora anō. Whakawehea 72 ki te waru, ka aha? Āe, ka iwa. Whakawehea 720 ki te waru, ka aha? Nā, kua mōhio kē tātou, 72 whakawehea ki te waru ka iwa. Ā, ko te 72 whakarietia ki te 10 ka 720. Nā reira, kia whakarietia te 72 ki te 10, ka nekehia te irakati Whaka te matau kia kotahi te tūnga. Heoi anō, me neke hoki te ira kati kei te taha matau o te tohu ōrite kia kotahi te tūnga. Ā, ka 90. Nā reira, ki te whakawehia te 720 ki te waru, ka 90. Tēnā tātou katoa.